Te pini dak nelitum ladak Langhin constituency Poiseng TPS along pen nelitum isi CM aphan kachiningri, matangte alangliphan nelitum ithe alam karjuji pu do. Lasi alam ke lapu henlo je non Bengali somaj atum alangliphan kipu je nangliphan ke nelitum CM nangpangni rep ta-un, nangpasungtuk ta-un. Laso alam abang mathadam ke nelitum mathadam mela. Athe Doctor Tuliram Ronghang ta alangli konane a Kolkata, konane a West Bengal, konane a Bihar pen a representative kali. Alangli semi ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen a representative. Te Bengali atumsi Bihar atum, Bihari atumsi alangphan CM pasu nangji ba kepapangni nangji ma. Labang pute isi mathadam-et pute alangli ta chethakdunvek nangji, ba alangli lamkhlar chipidunvek nangji. Athe alangli along ajakong dolang. Ajakong dolang alangli along. Lasi alangli ajakong cheharjak ning lake. Athe alangli det aphan le kipu kali. Laso alam pudamte ilitum khei aphansi nangkipu lake. Lasi alangli chethakdunvek nangji. Ba alangli along apuan kachethakdunji ajakong avedetlo ma alangli along. Lasi alangli matha nangji lake chethakdunvek nangji. Je lake nanglitum dak nangkelongdun nangji aron ansi nanglongdun chotji pen nanglongdundeji aron ke nangtum jonghe le ladak nangchardakdun sita longledet nangji. Ba nangpi un-e, ba nangpi thekthe. Ba aron si ave pu alangli thandundak nangji. Jo, lahenlo. Lasi lapente eson alamthe chiningri damthu meme. Ilitum barim ex MP Horen Sing Bey aphan ta ilitum arjudam me. Athe alangli ta ko-an ne halaso apor ahut ahem arit apiso aso a family chibikok inglong arlok resim kangtang pen kachedan, longri virvedet nangji, khei virvedet nangji pu akachesong alanglitum. Non an apor alangli sitame isi langdam tangte isi alangli tame isi akangtui angdeng an le leduntanglo. Te non apor ahut bangso longri bangso akhei kevirji rangrang ason nangmandet te halaso apor ahut alangli kachesong pen non alangli kopilo kamathapo. Athe alangli along kacherap kachetudun atum sitame akorte ingjir atum tame apran damtanglo. Te halaso apran kedamtang api apo ba a family adon arap doji te latum kopilo kamathapo. Lasi non apor ahut nangli sitame non Bengali atum netum aphan ta a district nangpi nang, netum aphan ta longri nangpi nangji pu. Te lake mathadam-et te isi longri nangkethakdunlo. Te nangli halaso apor ahut nangli kachesong ahut pen mathadam tangte non nangli kopilo kamathapo, kopilo keningjepo nangli. Si lasi nelitum nanglitum abarim MP aphan si nelitum karju alamthe lahenlo. Lasi kadokave alam mathatha, nanglitum jongsi lapu-an kachethakdun avarsai kave pute nanglitum ta chingvai chingsai noi. Nanglitum thekser thekser dolang ke. Bidi sore enon. Si non apor ahut anke bang sitame longri longpat nangkechehangdun aphan, khei nangkechepangbardun, komat atumsi a population ke-onglo puta bang nangkarju dokoklo. Lapu tangte pangbardam-et pute population ke bangsi ke-ong. Population me langdam pute ilitum hai un-edetji. Si ilitum sa ajat pen sitame longri abang ilitum cheraikom nangkokji, khei abang papavirvedet nangji. Pulote itum aron atang kopima jitu ladak constitution along ketok ateng, laso ateng damlote mapak akhei sitame ladak nangchongchai un-elo. Lasi nanglitum aron atang pen dam nangpo. Lasi nelitum ladak Poiseng TPS Langhin constituency arlo kaparlo arat ke nelitum lasi CM pen barim MP aphan nelitum kachiningri alamthe ke lahenlo. Pen nanglitum jakong horang charjakdunvek nangji. Non apor rat atum atok ano keduk kelak arat atum ano dingrong asonsi nangmandetlo. Lasi latum aphan aning kapathe alam nanglitum, halahai kaningje alam nanglitum lamvoi pidun pen halatum aphan papadokle thek nangji. Lahenlo nelitum kenangji alam abang ke. Lasi labangso patta alam, jitu 1951 pen kevang an aphan mane patta pinangji ba laso longle apatta longle alo pinangji pulo mati. Sitame lata pinangji pu sitame ladak kamatha nangji dolang. Je ladak ke already pu-elo ladak ke isi a tribal ba inglong aso an atumsi dak kelong chotji ba dolong chotji pusi dak aron atang along tok-et tanglo. Te la jongsi lapen le mathadamde ra non tribal atum aphan ta jongsi patta pire kipi pachetangdet pute lake ini ta tribal atum haidun un-elo ke. Lasi lalo nanglitum kamathadam nangji dak isi kethe keding atum kamathadam nangji pute dopik. Lasi haihui apatta jongsi alangtum aphan pidet pen list ta pidet pulote lake alangtum kechechak an ke alangtum dokokpo. Te ningkan 20 jongsi latum dokok pulote ningkan 20 ta ko-an lote ilitum ladak laso tribal akhei aphan ba tribal aso aphan nangkechinek longji ho latum. Lata ilitum matha dam. Lasi lake jitu la KSA atum ta chesonglo 1951 pen kevang an atum aphrang kevang atum aphan sitame la non tribal aphan patta pilongle pu abang alangtum ahok lo. Lasi nelitum rat atum ta lasi kroidunlo, lake pilonglelo ti. Non tribal aphan ke pilonglelo. Pen nanglongdunji ta aron ave, alangtum ta adim dolo ke. Konane Bihar dolo, konane a West Bengal dolo, ason thakthak si dolo. Te ilitum abang ke ladak ke, la jitu tribal abang nangkelongdunji atum aron ansi dak longchotpo. Matha sinang ilitum Karbi akhei. Ladak ilitum Karbi Anglong pen angtan ke ilitum ke ajat abepar beha pen chenglok kaprek ilitum dak ke choklem damsi un-elo. Kheti le klemji, inglong ari le chutikiji, ba kaprek kaprek asai le klemji te ilitum ke dak anchotlo ho. Dak ilitum alongri anchotlo. Lasi laso alongri jongsi angko akaprek akhei aphan te ilitum adim pek ponbom, chak ponbom, apatta pibom, a-lease pibom pon te itum kodaklo kedopo. Si lahelo KSA atum kachesong dam mepiklo, ke nelitum rat atum ta chedonlo, lapen halaso ateng si mane pipi thip nangpo. Kadokave ladak la jitu la circle office along kedo-an mondol pen chenglok, ARO pen chenglok, SK pen chenglok, kadokave ta labang atum chingvai chingsai pame si bangso patta keron nangji, ba pi nangji lake. Nanglitum tangka maha ta lang, amahang langri. Tangka maha amahang kelang helitum longri ta kevir, khei ta kevir. Lasi nangtum tangka maha amahang langle pen jitu kipi nangji aron an, ba keron nangji aron an le nangtum ron chot nangji. Pen keron nangji aron kali pote nangtum ron masi ron nang, pi masi pi nangne, lease ta pi nangne, patta pi nangne, ajat ta pi nangne jo. Alam chak ta nangtum chipi dari lake. Lahelo nelitum nanglitum aphan, kithi kiding atum aphan kachiningri ba nangpachinidun ke lahenlo. Rat atum asontin ta inut nangpadingrong akarbar kherver nangne. Lahenlo neli nangtum aphan nangchiningridun abang ke lahenlo. Pansi kangtonlo.